Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Ruáingar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Kán. Aijja bicíbbar, 22 tarík Okthubor 2020. Aijja foóila cúrut hóbor ókkolór surhí. Bangla bemanot boiyaror gulor alamot mozin, mousumor zankari doiya ókkolé tufanor húciyari der. Japanor torfóttu 5 miliyon dholar insáni modot WFP r hañsé, dukkót asé dé Ruáingga rifuzi ókkolólla. Maungdor uttore Yedunbin Kuar bilot dhahañti óiye bóli ar Coktor elahattún AA ekzonoré bon goijjé bóli Bormar militarir torfóttun statement neelai diyé. Chin Stateor Palawa cóoror elahattún AA ye bolazuri farailla ókkolóttun soil racon ókkol lut gorér bóli ar NLD r MP tin zonoré ei dibolla ek ek dhaye neelai der statement. Bangladecór Naikomsirir BGB 34 lomborottún guli maramarit yaba goróiya ekzon moijjé bóli zanar. Aijjar hóboror kúlasa. Aijjattú cúru gorí 24 tarík Okthubor foijjonto tufan bait fare bóli mousumor zankari doiya ókkolé Bangla bemanot boiyaror gulor uore antas gorí hóbor ókkolót zanaiyé dé asé. 22 taríkottú 24 taríkor bútore tufan ibá cóñçottu dhoóñr óit fare dé endilla Bangladec edde Indiyar mazé boiyaror gul ibár zoriya atorafot mazé zór bicí di, zór bicí diyar zoriya haindá báñga, faní uça ókkol óiyaibou dé yíanoré nisó zagat asé dé ítara óite uñsol zagat asé dé ítarattú foijjonto húciyar tákibor zorurot bóli mousumor zankari doiya ókkolé hóbor ókkolót zanaiyé dé asé. Bangladecór Ruáingga rifuzi kemot asé dé Ruáingga ókkolóttuno yar ageyó faní uçí endilla tuán óiyoré kem ókkol nuksan óigil goi dé asé. Ehóno nisó zagat mazé Ruáingga rifuzi ókkol asé dé ítara ar haindár dháke asé dé ítara húciyar tákibor zorurot bóli hóbor ókkol mozin zana giyé. Japanor hókumotor torfóttun 5 lak dholar insáni modot Bangladecót dukkót asé dé Ruáingga rifuzi ókkolólla UNWFP r hañsé modot gorí zaibou bóli Bangladecót asé dé Japanor embasidar Naoki Itoye sain dostok gorí 5 miliyon dholar insáni modotor razi namaré WFP r Deputy Director Elpa Bar hañsé foóñsaiyé dé asé. Aró WFP r torfóttun Koksbazar elahat decóitta ókkol 2400 miliyóre các gorí bazarot totorhari ókkol tottaza ziín Ruáingga rifuzi ókkol asé tarár hañsé modotolla foóñsai fare fán karuwai gorí zaibou bóliyó hoiyé. Endilla projek ókkol gorár zoriya Koksbazar elahat asra toikiyot loiyé dé rifuzi ókkolólla rifuziré sóli zadde ítaralla modot bonibóu bóliyó hoiyé. Aijja 22 tarík Okthubor 2020t fura duniyaiye deké dé endilla onlainor torfóttun konfrens mozlum Ruáingga rifuzir insáni modotolla Amerika, UK, British, European edde UNHCR miliyóre Ruáinggar mosola hól goríbolla edde UN or insáni modotolla modotor fánor mocuwara gorí zaibor agottún Japanor torfóttun Ruáingga rifuzi ókkolólla 5 miliyon insáni modot foóñsaiyé dé yíanot Koksbazar elahat asé dé UNWFP r zimmadar ókkolé cúkuriya zahir gorí hóbor ókkolót zanaiyé dé asé. Chin Stateor Palawa cóoror elahat asé dé Ngacafarar Ouzu fara fañsánottún gór fisé sóil duiyarít dóre Mogbagi AA ye bolazuri kinedde asé bóli Chin Stateor insáni hókor dhair torfóttun statement neelai diyé dé asé. Palawa cóoror elahat larái fossát edde korona vairas biyaramor zoriya sóil racon ókkol keccúye dola gorí raikké dé ére ADI r torfóttu gór fise duiyari dóre bola zuri sóil nizar goi dé yían Palawa cóoror elahat asé dé ítaralla aró dukkót foribó dé hálot bóli Palawa cóoror elahat IDP dukkíto ókkol boinné dé ítarar insáni modotolla RRCCI r torfóttun zorurot óiye dé e mozin sóil racon ókkolóre hókumot edde militariye fúañti mili fúañsail dé iínoré ADI ye nizar goi bóli RFA hóborot zanaiyé. Ar ADI ye bon gorí nigiyé goi dé NLD r MP tin zonoré aij foijjonto bon gorí raikké ADI r torfóttun statement nelai diyé dé yían cántir karuwair uore lussani fúañsaiyé dé bóli NLD r torfóttu taráre zoldi ei dibolla statement nelai diyé dé asé. Endilla decóitta ókkolor hókolla siyasi karuwai goróiya ziyólor hódi ókkolor sáñt asé dé modot goróiya dhái AAPP r torfóttuno statement nelai di NLD r MP tin zonoré zoldi ei dibolla zanaiyé dé asé. Mogor Arkanot larái fozzar zulum ókkol aij foijjonto cánti noóiyo, larái zulum ókkol bon goríbolla Bormar militariye hórtal goijjé dé eckuilla fuain sair zonoré 20 tarík Okthubor 2020 mazé Pouma 505 mozin keis kúli karuwai gorí diyó asé. Arkanot larái fozzar zulum soledde ére elekcon bútor karuwai gorí nofaredde endilla Tongó cóoror elahattún MP tin zon bon gorí 21 taríkor din ANP r partir torfóttun 2000or uore partir mazé bút faibolla sáñt dibolla Tongó cóorot mazé binná 8 bazettú cúru gorí dinor 12 baze foijjonto agagura fakkáiye dé asé bóliyó hóbor ókkolot zanaiyé dé asé. Maungdor uttore Yeduimjing Kuarbilot mazé dhahaiti óiye dé asé bóli 21 tarík Okthubor 2020 Bormar militarir hóboror torfóttun statement loicó zanaiyé dé asé. Maungdor uttore Yeduimjing farar mazé Inus bin Sultan Ahmodor górot 18 tarík Okthubor 2020r ratiya osinno manúic ókkol aiyóre ek zura hanful 2,80,000 thiañ dam asé dé edde mobail fún uggúa dhahaiti gorí nigiyé goi, aró Inusoré bon gorí rosí loi bañdí rakí fúañti nigiyé goi bóli BGP r zimmadar ókkol sóiyi hálotor uore talacot asé bóliyó hóborot leikké dé asé. Endilla 18 taríkor din Arkanor Coktor elahattúno Mogbagi ADI re thaim mozin hóbor zanadde ekzon Coktor elahar Rukta farar tákoiya Mong Cotte, bafor nam Sentaong, boc 52 bosóroré Oppo mobail loiyóre lot faiyé, zere Bormar militarir lorasora ókkol óite, nevi óite ar hóbor ókkol ADI r hañsé foóñsadde abasor odiyo fail ókkolo saik goijjé dé ére lot faiyé bóli bon gorí lot faiyé dé ítare ADI r amake manúic hísafe ekcon loi zaibolla karuwai gorér hoi statementot leikké diyó asé. 21 tarík Okthubor 2020r fozoror 3 baze 45 minitot Bangladecor Bandurbon Naikom Siri Baicfari Mokortolla zagat mazé Bormar eça hottú 10-12 zon foijjonto golér gaide ítararé BGP r torfóttun hóbor fa mozin saiyóre sólibolla bon goríbolla karuwai goijjé dé ére guli maramari óiye. Guli maramarit ekzon moijjé, zibar nam Muhammad Adam, boc 30 bosór, Tumruk Kuinnafarar Rohingya rifuzi kemor bóli BGP 34 lomboror CO Ali Haidar Azad Ahmede hóborot zanaiyé dé asé. Aró lacottún lot faiyé dé ére WY 40000 edde átor banaiya guli uggúayo gulir baros ókkol loi lot faiyé bóli hóborot zanaiyé dé asé. 2020r WY goróiya ókkolor guli maramarit 185 zon foijjonto moijjé dé asé hoi News BD, The Daily Star Bangla hóborot leikké dé asé. Rohingya bái, nafá nuksan no bábiba. No buzí no fúni decán no saríla, monot cánti no rakíla. No buzí no fúni decán no saríla, monot cánti no rakíla. Honó zagat zai cánti no faila, hoto dukhér táka roila. Firole fori gom gila re Rohingya bái, nafá nuksan no bábiba. Boidece boidece gúriya roila, honó thíkana no faila. Boidece boidece gúriya roila, honó thíkana no faila. Decór honó hotá monot no rakíla, saiyó edin dec háraibá. Firole fori gom gila re Rohingya bái, nafá nuksan no bábila. Fura zati kene gulam bonila, hoto cóiyum Bormar zala. Fura zati kene gulam bonila, hoto cóiyum Bormar zala. Honó mikká kene izzot no dekíla, se hotá kene no bábila. Firole fori gom gila re Rohingya bái, nafá nuksan no bábila. Nizor duce nize zai garat forila, nizor dec kene sarila. Nizor duce nize zai garat forila, nizor dec kene sarila. Honó kamor hása nai, honó kamor hása no deila, honó bidda no cíkila. Firole fori gom gila re Rohingya bái, nafá nuksan no bábila. Uçói uçói ó gomot no tákiba, boro dukké céce faiba. Uçói uçói ó gomot no tákiba, Kirole fori gom geila re Rohingya bái, no baluk san no babila. Kirole fori